Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымзазнык ишәыдаагало адырраҭара «Академиа». Ҳапрограммаҿы аҭҵаарадырра иадҳәалоу имҩаԥысыз ахҭысқәа рҟынтә иалаҳкааз шәзеиҭаҳҳәоит, иара убас ҳарзааҭгылоит ҳҵарауаа аҭҵаарадырраҿы ирымоу алҵшәақәеи русурақәеи ртәы. Уажәшьҭа ҳаиасып уахатәи ҳанҵамҭақәа рахь. Аԥҵарамза алагамҭазы Ҩадатәи Уаԥстәыла агуманитартәи асоциалтәи ҭҵаарақәа ринститут 100 шықәса ахыҵра азгәарҭон. Уахь ааԥхьара иман Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иазгәаҭатәуп ари аинститут аҿы есышықәса ишымҩаԥырго аҭҵаарадырратә конференциақәа. Шықәсык Нарҭаа репос иазкуп, егьи ашықәс Миллер иԥхьарақәа ҳәа аконференциа мҩаԥыргоит. Аинститут аиубилеи амҩаԥгара шымҩаԥысыз, ишеиҿкааз ҳзеиҭаиҳәоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иҿцәажәараҿы. Абҵарамза 4 инаркны 7-нӡа сыҟан Владикавказ. Ахҭысгьы ҩ-хәҭакны ишьақәгылан. Сара сызцаз акы, аинститут, Владикавказтәи аинститут 100 шықәса ахыҵра, аҩбатәи аҭҵаарадырратә конференциа. Аҩбагьы срылахәын сара, рыҩбагьы даараӡа иҳаракны ибзианы еиҿкаан, асасцәа дахьқәа ыҟан. Саргьы абри ҳаҭыр зқәу асасцәа рхыԥхьаӡараҿы, рхыԥхьаӡаланы ус еиԥш срыдыркылеит. Аиубилеи иазкны иҭрыжьит ашәҟәы, абри аинститут 100 шықәса ахыҵра иазкны, даараӡа ибзианы еиҿкаауп. Сара сгәаладууп, араҵәҟьа иара сара схаҭа исызку ацәаҳәақәа ыҟоуп, сара сықәгыларак сахьа ануп, егьуп. Имҩаԥыргон агәырӷьаратә еилатәара асасааирҭа Владикавказ аресторан аҿы, еиларыгӡеит банкетгьы, агәырӷьаратә еилатәарагьы. Уаҟа сара адныҳәалара ҟасҵеит, аԥсуа ҵарауаа рыхьӡала, академиа ахьӡала, адныҳәалара анаҩсы, ара ҳапрезидиум иаӡбаз, ишаӡбаз ала, ауаԥс ҵарауаа рҿы иахьа Уаԥстәылан Ладатәигьы Ҩадатәигьы аҿы еицырдыруа ауаҩы, Ладатәи Уаԥстәыла актәи апрезидент Людвиг Чибиров, насгьы уи даараӡа еицырдыруа, акыр ҵакы змоу, абри ҳа ҳҿын Шалуа Инал-иԥа дшыҟоу еиԥш, дшыҟаз еиԥш ирымоу ауаҩы, Людвиг Чибиров, аетнограф, убри Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳаҭыртә лахәыла ҳәа ахьӡ ихаҳҵеит, убри адиплом исҭеит убра. Иара убас аинститут адиректор, уигьы диетнографуп, Канукова Залина, даараӡа ирдыруа ҵарауаҩуп, уигьы ҳапрезидиум ишаӡбаз ала, ҳакадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа ахьӡ лхаҳҵеит, уи адипломгьы лысҭеит. Даараӡа ҳаҭырла ирыдыркылеит уи аинформациа. Насгьы саргьы абри дара 100 шықәса рхыҵра, аинститут 100 шықәса ахыҵра инадҳәаланы амедаль ҭрыжьит, амедаль. Убри амедаль сара исырҭеит, уигьы даара ҳаҭырла. Ажәакала, даараӡа ҵакы аманы имҩаԥыргеит аиубилеи. Асасцәа рацәаҩӡан, Нхыҵи Аахыҵи, Урыстәыла, Москвантәи, Петербургнтәи даараӡа ирацәаҩны иҟан адныҳәалацәа, даара ибзианы имҩаԥысит. Аиаша азыҳәан, абри 100 шықәса ирылагӡаны аинститут иҟанаҵаз, изхысыз, ҭоурыхс иамоу абри ашәҟәаҿы иануп, ақәгыларақәагьы ирныԥшуан, хымԥада. Даараӡа иҳаракны имҩаԥыргеит. Адырҩаҽны иара аинститут ахаҭаҿы, СОИГСИ, имҩаԥысуан абри аконференциа, ари аконференциа ахәбатәи адунеи жәларбжьаратәи аконференциоуп, нарҭдырра 21-тәи ашәышықәса ҳәа ахьӡны, иахьатәи азҵаарақәа, иахьатәи апроблемақәа ҳәа иазкны абас еиԥш имҩаԥыргоит. Людвиг Чибиров иажәахә ашьҭахь ажәахә сыман, ажәахә ҟасҵеит, ибзианы ирыдыркылеит даараӡа. Насгьы сара исгәаԥхаз, аиҿкаашьа уи ус иҟоуп, иара есышықәсагьы имҩаԥырго, даараӡа уазҿлымҳахартә еиԥш, адыррақәа унаҭартә еиԥш, аинформациа бзиа унарҳартә еиԥш убас еиҿкаауп. Уаҟа ажәахәқәа ҟарҵоит Нарҭаа репос мацара иазкымкәа, алингвистикатә зҵаарақәа ирызкны, алитературадырра иазкны, аетнографиа иазкны, аҭоурых иазкны, абас еиԥш ажәахәқәа ҟарҵоит. Абри Нарҭаа репос, абри агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рзыҳәан модельк еиԥш иҟалеит дара рконференциақәа рымҩаԥгашьаҿы. Аконференциақәа зегьы аҵарауаҩ изыҳәа ус иҟоуп, иурҭо маҷӡам, иурҭо рацәоуп, ҿыц иҟалаз џьара ажәахәқәа иҟаҵаз зегьы иахьынӡасылшоз сырзыӡырҩит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым атемақәа, еиуеиԥшым милаҭтә материалқәа уԥылоит, иуаҳауеит. Уи аганахьала даараӡа аинтерес аҵан, аҵарауаа рацәаҩны иалахәын аҭҵаарадырратә конференциа, ҩымш ицон иара, абиԥарақәа реимадара ҳамҳәои, убри аганахьала дара уаԥсҵарауаа рҿын иубарҭоуп аҿарацәа аҭҵаарадырра ишаларгало, аҭҵаарадырраҿын, ишԥасҳәари, рыбжьы уаҳауеит, рхәыцрақәа убоит, зҳәаз еиԥш, рызнеишьақәа, дара ауаԥсҵарауаа иааидкылан иугозар, даараӡа рыҩаӡара ҳаракуп. Иара Кавказтәи ҳашьцәа, Кавказтәи ажәларқәа, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рҟынтәи даара зыҩаӡара ҳараку ҵарауаа рымоуп дара. Зкультура ҳараку уаауп. Урҭ рхымҩаԥгашьаҿы иубоит Кавказ ахаҭа иатәу аҩаӡарагьы, Европатәи аҩаӡарагьы. Уи рныԥшуеит дара. Нас рысасдкылашьа уамашәа ибзиоуп. Даҽакала иуҳәозар, сара хаҭала, ҭҵааҩык иҳасабала даара гәахәа бзиа снаҭеит. Сара ҳамҭас ирысҭеит уажә ҳара Аԥсны иҭҳажьуа амонетақәа рҟынтәи Бегиатәи абаа зну амонета аԥара шырзаазгаз, сҳәеит, аԥсуа ԥара. Абас еиԥшын имҩаԥысит абри, сара схаҭа сызгьы, иаша сҳәап, абри етап ҿыцк иаҩызахеит, ахьӡуп нас, избан акәзар, сара абасҟаара ҩызцәа ахьсымоу, гәыкала исзыҟоу, сара уа исгәаласыршәеит адунеи зыԥсаххьоу аҵарауаа, убарҭ сара акыр сырҭахьеит, усҟан са сқәыԥшын зынӡа, ринститут аҿы аԥхьа саннеиуаз. Убарҭ сгәаласыршәеит, даара гәахәас ирыдыркылеит дара. Аԥҵарамза иалагӡаны Аԥсны анҭыҵ имҩаԥгаз еиуеиԥшым аконференциақәеи аиԥыларақәеи дрылахәын Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҵарауаа Путилови Чистоваи ршәышықәса ахыҵра иазкны Санкт-Петербург еиҿыркааз аконференциа. Иара убас иҟан алшара абиблиотекақәеи архивқәеи рҿы аусура. Анаҩс Москва аԥҵарамза 27 рзы имҩаԥысит Зураб Џьапуеи Урыстәылатәи Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, академик Александр Сергееви уи актәи ихаҭыԥуаҩ Иури Балегаи рԥылара. Дара алацәажәеит ифундаменталтәу аҭҵаарақәа рзы аԥхьаҟатәи русеицуреи, иара убас аҵарауаа рыцхыраареи акадр ҿыцқәа разыҟаҵареи уҳәа еиуеиԥшым егьырҭ азҵаарақәеи. Аиԥылараҿы акыр хшыҩзышьҭра аҭан еиҳа аԥыжәара змоу аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рпроектқәа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, афольклорҭҵааҩ, ахәыҷтәы поет Римма Ҳашԥҳа диижьҭеи 85 шықәса ҵит. Лара лыԥсҭазаара далҵит 73 шықәса дшырҭагылаз. Аҵарауаҩ лгәаларшәара иазкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысыз аиубилеитә ҭҵаарадырратә конференциа аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит. Уи иазлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Ҵиҵи Кәакәа, Агарашәа, Даӷьаа рчара, арҭ ажәеинраалақәа ззымдыруа аԥсуа хәыҷык дыҟамзар ҟалап, урҭ ирылхны иаԥырҵахьеит ашәақәагьы. Римма Арсен-иԥҳа Ҳашԥҳа иҭлыжьхьан ахәыҷтәы жәеинраалақәа реизга. Лара иҭылҵаауан аԥсуа хәыҷтәы фольклор, 1981 шықәсазы ари атемала илыхьчахьан акандидаттә диссертациагьы. Римма Ҳашԥҳа ахшыҩ аҵареи адырреи змаз, уи наҷыданы аҟәыӷареи аразреи рыла еибаркыз ҵарауаҩны дыргәаладыршәон аиубилеитә хәылԥазаҿы еизаз лҩызцәа. Лара еснагь илыцыз алашара, лықәшәира. икәша-мыкәша иҟазгьы рныруан ҳәа азгәалҭеит лықәгылараҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа. Ашкол-интернат аҿы 1971-79 шықәса рзы ааӡаҩыс аус анылуаз аума, 1979-79 ашықәсақәа рзы Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿы» урыс бызшәала иҭыҵуаз ашәҟәқәа зегьы редакторк иаҳасаб лнапы ианыҵылгоз аума, 1971 шықәса инаркны Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәшаҟны аусура даналага аҽны инаркноума, афольклортә етнологиа ирызку аматериалқәа шықәсы рацәала аԥсуа қыҭақәа зегьы дрылсны инеизылгоз аума, еснагь илыцын. Алашара, абзиара, аҳалалра, агәыцқьара, аҟәышра, адырра ҵаула, алаф гәыбзыӷ, абарҭ зегьы лара лдунеи иатәуп. Римма Ҳашԥҳа лажәақәа рышьҭыбжь лыргаанӡа блала узҟажоз уаҩны схаҿы даанхеит ҳәа дигәалаиршәеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа урҭ ирнаалоз ацәаҩа бзиа, агәнаала ажәа аҳәашьа дақәшәон. Лара дырҵаҩын, дааӡаҩын, дҵарауаҩын, дпоетын. Лзанааҭқәа иарбанзаалакгьы лнапы иакыз аҿы уи анра, аԥхарра иаҵоу ала иналыгӡон. Лааӡамҭацәа зегьы Аԥсны абзиабара длыркит, уи ианыԥшит дарбанзаалакгьы, лара лнапаҵаҟа иҟаз, ашкол иҭаз аҵаҩцәа, иеизҳаз Аԥсны ахьчара зегьы. Лыҷкәынцәа ҩыџьа, лхатә ҩыза Гиви Камыгә-иԥа, урҭ ар рԥызацәа ракәын. Урҭ еибашьуан, Анцәа иџьшьаны аӡәгьы дҭамхакәа далҵит уи ахьаа ду. Аԥсуа ҭҵааратә институт академик Валентин Кәаӷәаниа дазааҭгылеит Римма Ҳашԥҳа лхәыҷтәы поезиа, лара иҭлыжьхьан 50 жәеинраала инареиҳаны. Ахәыҷқәа дырзааигәан, рдунеихәаԥшышьа лдыруан азоуп излықәманшәалахоз ажәеинраалақәагьы ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ. Лара анаукаҟны еиԥш лышьҭамҭа аанлыжьит аԥсуа литератураҿгьы аҟыбаҩ ҷыда злаз хәыҷтәы поетны. Уи иазышаҳаҭуп данҳалагылаз зҭыжьра дахьӡаз лпоезиатә еизгақәа ҩба: Ҵиҵи Кәакәеи Даӷьааршьареи. Актәи ашәҟәы ашколқәраӡатәи ахәыҷқәа рыбжьара иамоу азҿлымҳара ахшыҩзышьҭра азуны аиҭаҭыжьрагь аԥсахеит. Лажәеинраалақәа хаз шәҟәы иҭыҵаанӡа, ус уҳәар ауазар, аԥышәара иахлыжьит ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҟны. Уоуп раԥхьаӡа акәны акьыԥхь ахьырбаз, ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа ргьама иашьашәалоу рҿиамҭақәаны аԥхьаҩцәа иахьеицгәарҭаз. Римма Ҳашԥҳа лаб Арсен Хашбагьы бызшәа дырҩын, аха лара лхәыҷра шықәсқәа уадаҩхеит. 37-тәи ашықәсқәа раан лаб Арсен ҳхарада хара идҵаны дырӡит. Римма Арсен-иԥҳа лыԥсҭазаараҿы дзыргәырӷьашазгьы маҷмызт. Лыԥшәма Гиви Камыгә-иԥа Агрбеи лареи ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи рхылҵит, аха рыԥҳа дышқәыԥшӡаз машәырла дҭахеит. Иахьа ирызҳауеит лԥацәа рҟынтәи лмаҭацәа. Лара лмоҭацәа, хықәкыс иҳамоу урҭ, сандуи сабдуи рыԥсҭазаараҿы хықәкыс ирымаз, инарыгӡарц ирҭахыз, убри зегьы ҳара абиԥарала еимаҳдароуп, убри иаҳҳамышҭыроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Илана лзы ихадоуп ландуи лабдуи лабжьыргоз дацәхьамҵкәа лыԥсҭазаара зегьы иагәылганы анагара. Римма Ҳашԥҳа лҩызцәа рзы ирҳәоит ԥсра рықәым ҳәа, ԥсра рықәым, избанзар, рхәышҭаара еибакоуп. Уи инаҷыданы, абиԥарацыԥхьаӡа ахәыҷқәа Римма Ҳашԥҳа иаԥылҵаз ажәеинраалақәа ааӡагас, хшыҩрҵагас ирымазаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус ауеит нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр. Дара имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭҵааратә усурақәа. Иазгәаҭатәуп урҭ акыр ишықәса раркуа аԥсуаа жәытәнатә аахыс имҩаԥырго аныҳәарақәа. Иаҳҳәап, уажәааигәа аекспедициа мҩаԥган Џьырхәа қыҭа. Уаҟа Џьырхәа ныха амаҵ зуа, уи амаа зку Ԥалаа роуп. Аныҳәара ҵакыс иамоу, ишымҩаԥырго анаҩстәи анҵамҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит. Ижәытәӡатәиу аҭоурых ду змоу ҳныхақәа иреиуоуп Џьырхәа ныха. Иахьазы уи амаҵ зуа Ԥалаа рыжәлантә роуп. Аҭоурых излаҳәо ала, ажәытәӡан зны уи аныха иахылаԥшуаз Манаа ракәын, аха ишыҟалаз рацәак ишеилкаамгьы урҭ рҟынтәи Ԥалаа рахь ииасуеит. Џьырхәа ныха даара акыр зхыҵуа ҭыԥуп, иазгәаҭатәуп, дара амаҵ азызуа Ԥалаа уи акырӡа агәра ганы, пату ақәҵаны, зегь реиҳагьы ихадароу иацәшәаны амаҵ шыруа. Џьырхәа ныха иазку аҭҵаамҭақәа рацәаӡам. ианаҳҵахьоу аматериалгьы маҷӡам. Сара исҳәар сылшоит, ари аҭыԥ иҭҵаатәу, ибзиаӡаны изызхьаԥштәу, ианҵатәу ҭыԥны ишыҟоу иахьа уажәраанӡа. Исҳәарц сҭахуп, ари аекспедициа мҩаԥгамызгьы аԥсуа ҭҵаарадырра иацәыӡуаз рацәан. Избан ҳәа шәҵаауазар, раԥхьаӡа акәны сара хаҭала ианысҵеит аныҳәарақәеи абӷареи раан ахархәара шамоу абыкь. Ахархәара шамаз, иахьа уажәраанӡагьы еиқәханы, иубартә еиԥш еиқәханы ишрымоу абри амыруга. Ҳмилаҭ иныҟәыргоит рхатә ҵасқәа, рқьабзқәа, иԥшьоу рныхақәа рҿы иныҳәоит, уи ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп. Дара аныҳәарақәа ракәзар, иааизакны рымҩаԥгашьа еиԥшуп, аха џьаргьы иаҳԥылом, мамзаргьы иҟалап аӡбахә ҳмаҳацзаргьы, абас Џьырхәа ныха еиԥш абыкь рхы иахьадырхәоз. Исҳәарц сҭахуп, акыр шықәса шахыҵуа, акыр шықәса инеимда-ааимдо ишааргоз, иахьа дара иадырҳәаӡом. Аныҳәа излаҳаиҳәаз ала, сабгьы иаирҳәомызт, иҳәеит, сабдугьы иаирҳәомызт, иҳәеит. Аха уи зыхҟьаз абри арҳәара зааныркылаз ҳәа дара ирҳәо, абарҭ аамҭақәа, ҳныҳәарҭақәа рахь анеира азин анҳамхыз, ашықәсқәа раахижьҭеи убри аныҳәараан рхы иадырхәо ирымаз абри абыкь арҳәара иаҟәыҵит. Иҟан амшқәа иалкааны абыкь абжьы ангоз, амҽышала абыкь абжьы гозар аҽны аныҳәара мҩаԥыргон. Хашала уи абӷара акәын изызкыз, абыкь хынтә иҭаҭәҳәон. Аныҳәа излаҳаиҳәаз ала, абыкь абжьы ахьынӡарылаҩуаз, уи Џьырхәа мацара акәӡамызт, иҳәеит, иахьраҳауаз, уи ақыҭа анҭыҵгьы иуаҳартә иҟан, иҳәеит, абжьы. Абри абжьы заҳауаз, мҽышазгьы ианраҳауаз абжьы, иахьаԥала ааныҳәоит, нас ирҳәо амин анцәа иациҳәааит ҳәа иақәныҳәон, иҳәеит. Хашала абжьы гозар, иахьа бӷароуп, иахьа ауаҩы Џьырхәныха днеины дыбӷоит, ихаразар, алахь иоуааит ҳәа иацшәиуан, рҳәеит. 1970 шықәса рзы иҭыҵыз аҵарауаҩ Инна Ҳашԥҳа лышәҟәаҿы абыкь аӡбахә лҳәоит. Лара аԥсуа музыкатә инструментқәа ҭылҵаауан. Уи уаҟа иазгәалҭоит абыкь ахархәара шамаз аныҳәарақәеи ашәирақәеи раан. Текстны ианылҵаз адагьы иаалгоит афотосахьа, абри Џьырхәаныха аҭыԥшьа ахаҭа афото аалго. Афото ҟазҵаз аԥсуа ҵарауаҩ Елена Малиаԥҳа лоуп. Лара ҳлацәажәаны еилаҳкааит иара аныҟаҵаз ашықәс, 1963 шықәсазы иҟаҵан абри афото. Лара убас еиԥш залымдарак дақәшәеит, абри аекспедициа анымҩаԥыргоз аамҭазоуп ианҭылхыз лара. Аха дымҩаԥызгоз ауаҩы дахьнеигоз зықәҭыԥ ламҳәаӡакәа, абри шныхо ламҳәаӡакәа днаргеит лара. Уахь иахьа уажәраанӡа нас абри аматериал ананҵаз, шәазхәыц, иара афото ҟаҵан 56 шықәса раԥхьа, иахьа уажәраанӡа аԥҳәыс уахь неишьа лымаӡам. Аҭҵааразоума, аҭыхразоума, иарбан мзыззаалакгьы аԥҳәыс уахь днарышьҭӡом. Аԥҳәыс лакәым, ахаҵагьы иара иныҳәо ихаҭа, нас уи ицхраауа ида, уи аныҳәарҭа аҩныҵҟа аҩналара азин рымаӡам. Уа ишьҭоу амаҭәарқәа рылакьысра азин ыҟаӡам. Аха лара иахьылзымдыруаз иахырҟьаны уи аҭыԥ ахь днеит, афото ҟалҵеит. Уимоу, аҩныҵҟа, абри аҭыԥ аҩныҵҟа иҟаз амаҭәарқәа арахь иаадәылганы, ашәхымс иларгыланы, иара убри абыкь зыӡбахә ҳҳәогь ашәхымс иларгыланы рсахьа ҭылхит. Уи нас, ҳәарада, аҭҵаарадырразы ҳара иҳахәеит. Уи аҭыхымҭа еиқәхеит, ҳара иахьа иҽҳарԥшыртә алшара ҳамоуп, аха иара ахаҭа аҵас аилагара, ҳәарада, иҟалаӡом. Ԥалаа Џьырхәаныха есышықәса иамҵаныҳәоит. Аныҳәара иалахәугьы ахацәа рымацара роуп, аҳәса уахь анеира зынӡагьы азин рымам, урҭ уаҵәы ныҳәаран уахеиԥш иаашаанӡа иаҭаху еиқәдыршәоит. Ачакәаҳацәа ҳәа изышьҭоу аҳәса, Ԥалаа рҭацацәа, амажәа ркәаҳауеит, аныхача захьӡу, нас ачашәқәа ҳәа ҳазҿу убарҭ рыӡразы. Аухантәарак имыцәаӡакәа идыршоит дара, ацәара азин рымаӡам. Абри аныхача шырӡуа, убас иаадыршоит. Иара аныҳәаҩ ихаҭа ацәашьқәа ҟаиҵоит, напыла, рыцыԥхьаӡа, ииныҳәо рыцыԥхьаӡа ацәашьқәа ҟаиҵоит. Нас ианаашалак, асааҭ 10-еиҽеи, ашьтәа ршьуеит, еиқәаҵәам. Ашкәакәа рҳәаӡом, иара аныҳәаҩ излеиҳәаз ала, аиқәаҵәа цқьа адаҳгалаӡом иҳәеит. Маҷк иӷразар ауеит, нас ԥштәқәак алаԥсазар ауеит, аха аиқәаҵәа цқьа ршьӡом. Ашьтәа ршьуеит, уи анаҩс, нас рҽеиқәдыршәоит, рқьҭамхәа еилаҵаны ԥалаа, рқьҭамхәа ааилаҵаны дара, иара аныҳәарҭа аҭыԥ ахь рҿынархон. Аныҳәарҭа аҭыԥ ахь инеиаанӡа зегьы рҽеидыркылоит, аха аҭыԥ аҟынҵәҟьа анеира азин змоу аныҳәаҩи уи ицхырааҩи роуп. Аныҳәаҩ 53 шықәса зхыҵуа Адамыр Ԥалба ишақәнаго еиԥш имаҟа имӷаихуеит, уи аҭыԥ аҿы ишьҭаиҵоит, анаҩс имаӷрақәеи ихәдеи рҿы иамоу аҳәынҵәрақәа ԥиртлоит, маҷк рыԥсы ааиҭаркуеит аҭыԥ аҿы инатәаны. Убарҭқәа рышьҭахь аныҳәара иалахәу зегьы ашьшьыҳәа аҭыԥ ахь ахалара иалагоит. Хәыҷи дуи еицны инеиуеит, аха иазгәаҭатәуп зынӡа иԥшқоу уахь дышнарымго, аныҳәара дшаҵамгыло. Араҟа ихадоу дасу зшьапы инанаго роуп уи азин змоу. Аҭыԥ аҿы рҽанааидыркылалак, аныҳәаҩ дныҳәаныԥхьа уахь дныҩналоит, раԥхьа ихы иныҳәоит, нас хаҭала дасу ихьӡ ҳәаны, рықьҭамхә дахныҳәаны, ацәашьы аркны икыдиҵоит. Ҳаԥыхьа иахзырԥо ҳақәымшәо, агәамч ҳамоуп, агәабзиара ҳамоуп, иалхны иҳамаз аамҭаҿы ҳақәшәаны хьыџьа ҳааит, ҳаҟра-ҳацылтәгьы ҳашәҟәы изышәҳәартә Анцәа. Амин, Анцәа иҳәа. Аныҳәарҭа аҩныҵҟа икнаҳауп абыкь, аџьар, иара убас аԥырӷы зҭарԥсо агәыгәым ҳәа изышьҭоу. Џьархәныха амаҵ азызуа ԥалаа шракәугьы уахь инеир ҟалоит егьырҭ ажәлантәқәагьы аныҳәаразы, мамзаргьы аԥхаразы. Иазгәаҭатәуп ашәира ҳаамҭаз мап шацәыркуа аныхаԥааҩцәа. Иара Џьархәаныха иахагылоу аныҳәаҩгьы иахьынӡауа уи азы уахь ауаа неиртә иҟаиҵом. Убри аҭыԥ аҿы ажәытәан зны, нас, инанагахьаз, бӷарак иазкны инанагахьаз ауаа ҳхы ҿаҳхуеит ҳәа инеиуеит. Уигьы иахьнеиуа иара аҭыԥ ахь ишиашоу изнеиӡом, амаа зку иҿы инеиуеит, нас иҟаз шыҟаз аҭоурых иарҳәоит, еицәажәоит, анаҩс, нас ишахәҭоу иара аҵас ақьабз ишымҩаԥыргаша аныҳәаҩ ираҳәаны, иазырхианы, ианнеиша амш рдыруеит, убри амш иақәыршәаны инеигоит, ирныҳәоит, рхы ҿырхуеит. Аныҳәара анаҩс аныха амаҵ зуа ҭаацәарацыԥхьаӡа днеины дрықәныҳәоит. Аҩны иҟоу аҳәса иаашаанӡа ирӡуаз амгьал рыманы иԥылоит, агьама идырбоит. Анаҩс аныҳәаҩ иҩныҟа дгьежьуеит, аныҳәара иалахәыз зегьы уахь имҩахыҵуеит. Аныҳәаҩ Адамыр Ԥалба иабацәа идырбаз, ирҿиҵааз ауп иахьа иныҟәиго, уи акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Жәытә аахыс иеиҳабацәа иныҟәыргоз аҵас иахьагьы абиԥарала еимырдоит. Иара маҷк иацәхьамҵкәа, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргоит. Насгьы излагәасҭаз ала, уа иҟаз аҿар иныҳәо, иахьа иныҳәо, иқәра рацәаӡам, иара 53 шықәса роуп ихыҵуа, ныҳәаҩык иаҳасабала иқәра маҷуп. Аха даараӡа иус ҭакԥхықәрала инаигӡоит, иус дырны инаигӡоит. Излагәасҭаз ала, иара ихшарагьы, иашьа иԥацәагьы, аҿар уа игылаз, сызларылаԥшыз ала, анаҩс инаимданы иназыгӡаша ҿаруп. Урҭ атрадициа ишацәхьамҵуа убаратәы иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Аиашазы, иахьа уажәраанӡа еиқәхаз ажәытә ныҳәарақәа маҷуп, аха ҳаамҭазы имҩаԥырго аныҳәарақәа аиҳаракгьы зыдҳәалоу аныхақәа роуп. Аамҭа егьаҽаԥсахыргьы, уи аҿыцрақәа ҳаднагаларгьы, ҳныҳәарақәа рҵакы еиқәхароуп. Иара убри алагьы ҳарҭ иҳалшоит милаҭк аҳасабала ахеиқәырхарагьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр имҩаԥнаго аекспедициақәа реиҿкаараҿы иахьынӡалшо ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Ҳәарада, иҟоуп академиа иатәу ус еиԥш аусқәа мҩаԥызгаша Аԥсуа ҭҵааратә институт, уаҟа аетнологиа, афольклор уҳәа аҟәшақәа рҿы аус зуа аҵарауаа рнапы иану аусқәа нарыгӡоит. Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентри аусзуҩцәа ас еиԥш иҟоу аекспедициақәа раан Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҟанаҵо ацхырааразы иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәзеиҭаҳҳәарц иаҳҭахыз атемақәа абарҭ ракәын. Ҳдырраҭара иазалхыз аамҭа хыркәшоуп, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.